O političar. Selim Rufat Roki, šukar alen amenge ki emisija o Brle taj leskere misafirja. Ja, arakhljum tumen. Te ove sasto so prifatingjan. Znači, koga veke zvoningjum tuke, to lafi sine samo nane nisavo problemi. Avava. Sar Man, vikinena ma javera, khuvava javerende, ta kera Srbinja, narod. Ali sekaste pa na džava, na khuvava, soske, so džanav, na mangava. Ake, čače više dikhe, na ni kamera te. Roki, amen sijam baručija, amen sijam amare. Amare. Ama baručija but kerane. Sa sijam Roma, em sa sijam phralja, amen ki Šutka barilam, amen barilam ango tire jakha. Znači, čhavalen, angli mande iskreno te vakerav tumenge, ki ko akala moderna socijalna mreža ili ko akala pametna telefonja, dikhava Selim Rufat Roki, znači dikhava manuše romano čhavo, šutkakoro čhavo, e mora te vakerav deka so isi le o najbaro staži ki muzika. Sebepi ov sar počingja te gilavel, em na ine pauza, panda gilavela, a suviše leskiri generacija o pejači akana. Nekoj čhinagja, nekoj nakhle i dunjaja, Allah dženeti te del len. Ama o Roki tano panda ki muzika, znači, ko akala berša. Tuku, amen o prvo, i prvo buti so interesinela amen, Roki, isto adava i publika, amende ko emisija sa adava agjaar džala. Te objasnine amenge, tire prva čekorja, so ljubov sine tu, za da bi te bavine tu muzika, em te prva čekorja, sar khuvgjan te ove ki muzika. Tiro ljubov prema muzika. Pa prvo te vakerav, vaker sarinenge, neka šunen mi istorija. Adava interesno stvar. Togaš mo dad, o phure džanea, mukena ane ploče, kola vamo, tamo, ola korane, kola Zeki Muren, ala purane pejačija, kola ime, preko adava, jama i muzika, but šukar, i osetingjum kaj šaj ti mi, em ti mi interinav, em ti gilav, kola vamo tamo. I taka da, posle pahari, pahari, ki škola, počmingjum sa prvo odelenie, vtoro odelenie, but mangava sine. Kozom berš sine tu, Roki, odova periodi, primer, koga ine tu ljubov ki muzika? Kozom berš? Ajde, na hova, šov, efta berš, ka ništo, mislim. Znači, but i odavno odova. Ne, ne, butik ne, ne. Taka da, posle, ajde, prvo odelenie, pa ajde, ki škola, počmingjum ti gilava, go, vamo tamo, ali na bazirinena, dobro, ka me but mangavane ti gilava, me, kole pejače šunavane, me mangavane ti imitirinav le. Togaš Zdravko Čolić, ne, te vakera, da. Dragan, amaro Makedonco. Brane, brane. Brane pejačija so ine, da, togaš ala vremija so ine. Sa šukar pejačija kola. I taka, povremeno, povremeno, ajde, počmingjum taro mareme ti gilav. Obožavane ma, obožavinavane mareme but. I ajde togaš ko centar, o Esko, čhavo akate, o Bedžo, ola ine gitaristija katar, bašarinane, o Neziri. I ajde olencar e Šemo ka imitirinav, ka gilav taro Šemo, kola, tamo. Taro mareme, taro kova, pa ajde, ko centar, ki Šutka, te amende. Ka kheden pes kola generacija mandar pomarine, i o kova o čhavo, o Karabiberi. Ake o čhavo leskoro so gilavela sa. Mislim, ja, gitaristi? Nasir. O Nasir, o čhavo leskoro akana gilavela, mislim, o Nasir sa. Ja, i ovde gilavela sine taro Ljuba Ličić. E o čhavo upre pandek. Primer, čhavengere anava. Ov gilavela sine isto taro Ljuba Ličić. I natprevar kerane, i okola o pophure, kola so svatinena neki muzika i džajane, natprevar koj bolje, kova vamo tamo, ja kao nekako starane sa prvo tam, pa ajde pa, koj ka dobinel, pa šure, ka čistinena amen na šure, kao. I ja kao, taka, taka, od vreme na vreme, a ja lelem posebno čhave, kola ki kafani, taka. Khuvgja tuke o ljubov e muzika i to je to. Dobro, Roki, dali pamtinea primer, kote sine tuke o prvo nastap, bijav ili daj koncert, ili bilo so, ama nastap. Prvo nastap. Dali pamtinea? Adava našti baš tačno te setina pe. Ama verovatno o Esko čhava kava ingala amen sar disko kerena, ava, mi se gaže vikinena, vikinena mane mada. Ajde, pira oti gilave, kova gilava ene, zabavna gilja. Na džana, verujna, na pe kote ine adava. Bada. A o berša pamtinea kozom berš sine tu? Prvo nastap? 12, 13 berš kal njom. Znači, but tikno. Iskreno, but tikno. Na, kote ine adava tačno, mislim, oti neki disko. Ili ko nisave sar kafičija, sar kola nešto, kal, na džanava kote. Ber, ingale mo čhave, na džanava kote, na džanava ki disko. A sepak, khuvgja tuke o ljubov ki muzika hem odolea ačhilja. Roki, o pučibe akana tano, sebepi džanaja deka sian pejači doborom berša, sebepi so na samo amari generacija, na amare dadengi generacija, tuku šunena tu, akaja da generacija akana, sebepi so astargjan trin generacije tire beršenge. Iskreno vakerava. Dali o Roki kergja nesavi buti ili pa kerela nesavi buti, ili striktno samo bavingja pe hem bavinela pe giljajbaja? Normalno, me kerava sine hem državno buti, hem plus ko kafani kerava sine buti. Znači, kergjum i Gazela, ki Železara, ki Makedonija Sport, a te kerava sine buti. E, posle nekako, so džanav te sa to kerava da slabo plate ine, kova, vamo, tamo. I poviše katar dena mane ko kafani, a u stvari ki Gazela najbari plata ine togaš, mo dad šila ma togaš ki buti. I zakasningjum, duj tri puti zakasningjum. I dikhava kaj na hajri atar i khuljum ki kafane čhavencar, so Južni Ekspres, sa počingjum od togaš veke i dalje idem. Sepak, znači, na bavingjan tu samo gilajbaja, hem kergjan tuke tire buti. Ja, ja, ja. Na sine tuke samo gilajbesko šno das. Ke penzija, više. Roki, amen džanaja deka tu bute pejačenda kotar i eks Jugoslavija, znači, kerava lafi. Sine tu nastapija, ko kafane gilagjan. Znači, džanaja le odova sar ine, soske ko but intervju šungjam, duri o srpski intervju vakerge, pa ko but emisije dikhljam slike, gilavea kalea, gilavea okolea, znači, dali tuke ačhilo želba, ili so razmislingjan da jekhe pejačea te gilave, na uspengja tuke odova, ačhilo samo sar suno. Primer, manglum akale pejačea te gilava, ama našti aljum dži ko odova. Desisalo tuke si? Tačno, da, fino, fino, baš pregjan odova. Me maštinava ine. But maštinava ine to, recimo, te gilave šabanea, te gilave, mislim, ko, ali najviše šabaneske. Šaban, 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 but mangava len. I dan danas, askeri gilava. Da, da, odova džanaja. Maštinava ine, vakerava ko akava, akale pejačencar. Ali eto, uspejum. Ko bijava, ko kola, Sinanea, ma sar ne, skoro. Samo ake, šaj te vakerav samo so Jaša Rahmetovski so inune, Mitar Mirić inune, okola Šeki Turković, okola, so, kola so na džanava len primer. Olencar na džanava len, a mancar ki kafana, znači, mora te vakerav, znači, tu iskreno pobare šere so sine, znači, nastapingjan lencar ko lokajla, ko kafane. Me pamtinava, eks Jugoslavija kerela pe ine but lafi, baro gothari sine iskustvo, FCU mislinava ili ne, na džanav savi kafana. E, togaš phenena ine o pare šulavena pe ine odote metlaja ko kraj, sebepi but frdime ki sekoja strana. Agjaar li? Ja, ja. Sar so ine ko FCU, ala berša te, na pamtinava kafane, primer te o, sar so ine ate, ki adaja kafana so Južni Ekspres, znači, ate avena ine, sa strarnikja avena ine, Šerif Konjić togaš alo, o Halit Bešić, ake ine ko ki Phuleski. Točno. o Toma Zdravković, o Lois, ine, pa o Južni ekspres, akava Južni vetar sa, celo Južni ekspres, akava vetar. Sa, ale tare potukungje, točno. So ine, Sinani, o Kemal Male, sarine taro koncerti direktno ale amende. I da, Me akale bukjake šungjum kotaro but pare zvezde te vakerav amendar ko tiri Šutka, kova džana odoriga, znači, sar so phenena čače akana vrekhen sar pare anen ine. Čak phenena ine kova ka završel angleder o fajron, tu nikogaš o pare našti kede ani jekh pe, mora metla te šulave te ane len dži ko zvučenje odote pa te počine te genen. Agjaar li? Da, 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 tačno, da, da, da. Ali ne, ne. Roki. Mislim, ova vreme je but šukar, zlatno vreme. Ali eto, akana ova vreme i promena. Vrtisali celo i muzika ko javer način, mora te vakerav čače, i muzika i više ko javer način. Mo pučibe, Roki, interesantno pučibe akana. Soske tut isi tu ko tro gilajbe menuvanje na boja, a me ka pučav tu. Šaban Šaulić ili Šaban Bajramović? Ko tro duj jekh. Nasobi, ko tro duj jekh. Pa Šaban Šaulić. Normalno. Džanim deka ka odgovorin odova, soske i tut isi tu but so gilavea gila kotar o Šaban Bajramović, ama donegde pali iranea tu ko Šaban Šaulić kote gila. Pali čhivea leskoro stili, znači. But džene pučle ma, jari, jedino samo Šaban Šaulić, samo vakergja ma adava, znači, ava sine ko Frankfurt, 85-ta tano, ala berša, znači, togaš prvo puti me e Šabanea te arakhljum pes. Ine o Šaban Bajramović, okova, o Sulejman Ramadan Ramči ine, i Zorica Brunklik, o ine, o Kalember, taro Zlatna krila so ine o zabavnjakja, ola ine, okej, znači, but pejači, ate, but, but, but pejači. Ama o Šabani giljala sine, sar akatar dži tele ki dis amende ki mahala, amen ate ko Frankfurt sine. I o Šaban Bajramović uštilo, phena, Roki, vakela, ja ću da idem ko Šabana, vakela, da zovem Šabana da te čuje. Vakera, nemoj, molim te, vakera, prda ću, vakera, nemoj. Džane, amen šaline amen, rekao. Ne, ne, ja ću sad da idem, ne, mislim, zavinava pe. Ama uštile disave, kala zabavnjaki ine, tano. Bož, sa o Razdas, pičku mater, šužo Razdas. Me maštinava te iljav de, em kala zabavna. Iljava sine taro Oliver Dragojević, iljava sine Zdravko Čolić, iljava sine, but iljava sine kola zabavna. I pučava, arakhljum, soske amen giljava sine, amen, mislim, amaro orkestar uštaja, narodno bašala. E, posle jekh sati duj, zabavno ola bašalna, peske. Ja, ja, meninaja sine amen okova. I čhivgja ma te iljav, iljav, i ora kludi to, kako bre, pa ti pevaš, okova, sad si pevao narodno. Sad zabavno, kako može to tako? So mi olen imitirali, to neko. I ova čudina pe, kako ti možeš to da radiš, okova, brate, svaka ti čast. Ja da so mangu te vakera, znači, prvo puta ke Šabanea dikhljum pes, i Lilja ine, Tikela Banane so giljavela, Lilja Petrović. O ine ate, angela o Romlakoro ate te giljavel, i manušni so giljavel, giljavel, ka služim manušni. Ja počinja okoja Bidaje te giljavel. Jao, brate mi, glaso i glaso, zlatno glaso, čoveče. O Šabane, alo, bešela tebe po šero, celo. Kedi sar te amen ladžimo, vakera, kake gilava, onda manušni so vakera, našti mangi. Oja, ama, Roki, akate ka dodajnav nešto, ka prodolžin te kerela. O, Ljiljana Stojanović, točno, ka kerela. A, ko dikat mi e kasto kova gilagjan i gili Kočija Stari, čitingjan li o komentarja kotaro ola so čhivge gili, čitino komentarja, but džene pišinge isto komentar, phenđe da je bio Šaban živ, sigurno bi plakao. Da, oja, adaja gili, ate ki adaja emisija na gilagja la nikoj. Čak što više o Kale, o Dijamant, Kale Dijamant, Me oleja sijum sine, znači, pred 30 godini, mislim, ki Germanija, oleja keraja ine buti. Oleskoro, ola kumija sine e momaja, Moma Jovanović, prva harmonika Jugoslavija, me oleja snimingjum, da? I togaš zaedno počmingjam te kera buti ko Tamarska Roma, kala srpska Roma, soj sa lende ko bijavanje ine amen. Ala milionske svadbe, kola so amen tamo. I taka da, pred te džal o kova, o Kale Adari, nikad nije kasno, na, ova, ine o Adarik, ama na dikhlem amen 30 berš. I vikingja le o kova o Čičo. Ko bijav leste te igrel. I koga alo kate ki Šutka, vakerela, e, vakerela, ore, kako mogu ja da nađem, vakerela, Rukija, be? I vakerela, i alo kate, alo tano. Udara kola, tano, tano. Kola, ja, 30 berš na dikhlem amen. Reslem amen, bešlem kova, ali mora te vakera, ov ine adava manuš so prijavingja ma adari ko Nikad nije kasno. Me adari dengjum biografije trin puti. Znači, nikako služno, ili ja te sa preko poznatstvo džanane adari kova vamo tamo. Da. A akana, ka kera lafi točno, baš i najglavno točka, i glavna cel, so i publika da mangela odova te znajno, te džanel, nikad nije kasno. Po nikad nije kasno, čače nane lokheste te khuvel odote, odova i tano, džanaja le sar ine akana. Te ovel agjaar ine kako bi ine celo Šutka. Ama kola ine primer te prove odoriga, neli, o prijaviba sar džala, o prove, mora te probinen tu. Soske pala tute bešena bare anava, bare zvezde, Roki. Nane deka ka čhiven tu tek tuk. Svatinava. Te objasnine amenge odote te prove, to prijavibe sar gelo. Poveke ka kera amenge lafi akaleske. Ja, ja. Ola, mislim, o harmonikaši, o Sofra, javinela pe mange i pučela mange, Roki, koju pesmu ćeš da pevaš i koji dur pevaš? Me pišinava leske ko Viber i, no, to i to. Em, ali za akaja, ili stari kočijaš, adava mangum te porzina pes, pučava i kale, već alo kale, no? Vakerela mange, pučava, vakerela, kale, vakerela, mogu ja da pevam tu, samo tu pesmu, vakerela, stari kočijaš. Ne, brate, to je teška pesma. Znam da ti možeš, vakerela. Hari gili gilajbaske, čače. Hari gili gilajbaske. Niko nije pevao ovako, nikad nije kasno. Nije mogao, nema šanse da peva tu pesmu. I me, evo, ja ću da je pevam, brate, ja to. Vidi, molim te, but šukar manuš, previše. To ja but šukar napravim. Vakerela mange Roki, vakerela, pazi, vakerela, na reči kako pričaš, kako pevaš, molim te, ko Boga, molim te. Može i njamo. Javinela pe sine mange. Jel probaš ko Roki Koči, jel radiš to? Jeste, vakerela, brate. Pazi, molim te, molinela ma sine. Znači, džanela le mo kvaliteti sa to. Ali, harica, i nema, sa ala vremija, madari, pa, ko ja sam, harica me ne izgovorinava ne čisto lafija. Dobro, dikcija, dikcija. Samo ki č, ko kova, kene olengoro dijalekti. I dikcija, nane. Dikcija. E, i taka da, pare, pare si ke. Dobro, Roki, kozom puti prijavingjan, kozom puti prijavingjan tu ko Nikad nije kasno? Jekh puti em lele tu ili sine tu poveke prova? I puti prijavisaljum, znači, na prifatingje man, žao, na dikhle valjda kola. Ali, mislim, nekako, kor puti geljum adari. Pa, na, o prijavibe primer. O prijavibe kozom puti sine? Trin puti, trin puti. E, posle o Kale javisalo. Keda javisalo, Kale, znaš ti, ono, čekajte, bre, pa mi smo dobili od tog čoveka, i od ovoga, i od onoga, i od onoga, od ovog čoveka. Ko je taj čovek, toliko on, to šta? Mi garantujemo, mora da dođe. Štom smo mi čuli od jednog, od drugoga, znači nešto ovaj čovek vredi. Taka. I ja, Pa dikh, Roki, i najbari bomba sine ko finale, tu džanea so značinela Aleksandra te del tu 12 poeni, ili pa o harmonikači kotro bend te del tu 12 poeni. Odova ine bomba. Roki, mora odova dikh akana. Mas odova džanea le deka amen ko profesionalni način, sepak ko kraj mora nešto te ovel povrzimo ili politikaja, ili vrskencar. Naravno. Odova te ovel amenge jasno. Na samo deka Rom, Roki. Na samo deka Rom. Te ovel ine da javer, kozom džene poiskusna nakhle, a dikhea dobinela i javer. So, bez veze so nane tu namera kaj ka dobinel. A, Roki, dikh akana, tu zamislin, odova iskreno vakerdo, Aleksandra dela tu 12 glasa. Znači, momentalno soj ko vrvo e gilajvaskoro. Aleksandra. Harmonikaši so vodinela celo bend pala peste, znači, faktički zavisinela celo, nikad nije kasno lestar, ki kraj ka odlučingja pe Rokiski. Ama sepak, odova e odova. Roki, dali nekogaš tu ko životo pelan pišmani te vakere: So uljum pejači me da? So na uljum akava, okova, soske pejači? Dali pelan pišmani korkori ki tute iskreno? Dikh, me pučibe save tane direktno. Da, tačno odova, da, tačno tano odova. Kava so vakergjan, bravo, da, pogodingjan. Me but mangava te cakinav, mangum te ovav umetnik. I dan danas mangava, mislava, te caktinava, da. I adava vakergjum da ima dare da ko nikad nije kasno, so si ima da, no, me uvek vakerava adava so mangava te kerav nešto, na primer, eto. Me samo na kerava, na primer, samo te crtinav. Me džanava te materinav, džanava točke te čhivav, džanava struje te kerav. Znači, sar so vakergjum adari ko nikad, isto, isto, isto. Znači, ama, den, den. Roki, kerea lafi, čhavea so barilo ki Šutka, znam te, puško, ka si bio pištol, znam te. Tu kere ine sa. Da, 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 ja, točno, ja. Točno. Objasni amenge agjaar primer, ko savo smislo pelan pišman? Soske o gilajbe tuke ki duša. Džanea soske pučlum tut akava, Roki, soske but džene ki muzika, barem muzičari sijum, dat muzičari, koreno muzičari. Dajekh puti perela pišmina, ama džabe, Roki, tuke o gilajbe tano akate. Iranea tu pale. Soske tu sar Roki primer bizo gilajbe, bizo gilajbe, osetinea tu nasvalo. Ja, ja. Ajde, akana na mangava, na odoleske na mangava te reklamirina me amale Ramize sebepi, ako ov mange ov da misafiri, i akana te reklamiringjum le harica, ka izgledel javer čhane, a mangava leskiri istorija ko pojaver način, soske leskiri istorija barem pointeresantno ka ovel, odoleske publiko, jekh dive inšallah ka ovel mange o Ramizi da mo phral misafir. Roki, akava mangava te pučav tut so nigde na šungjum, ake te vakera gostungjan ko amare romane emisije, but, ko televizija, dova džanav. Čak setinava ma, o Ljuba Aničić ko ikalgi i gili Cigani sam najlepši, pa na ine duj dive snimingjan la ko Šuto, te ov ine o Ljuba Aničić te živinel ki Šutka ka tužinel. Non stop sine ko pozdravija. Roki, pamtine? Odova ine bum. Soske? Na, togaš so iklili duj trin dive gili, panda o Ljuba Aničić spotina kergja la, tu veke živo ko studio gilagjan. Sebepi so ine tu ko odova momenti emisija, bistergjum sar vodinela la ine o Sevgjuli kotar o Roma Press, i tu odeja gilagjan. O Dišo, da, o Dišo. O Dišo taj o... Na, na, o Sevgjuli vodinela ine jekh emisija odova periodi ko Šutel, a tu sijan sine leske gosto, baš. Ja, ja, da. Dobro, te vakere amenge Selim Rufa, ama soske baš Roki? Dali akava nadimak tuke kotar o Roki o bokseri ili onak? Ama, adava isto vakergjum, ko nikad nije kasno, keda emisija, vakergjum isto. Najviše sam mrzio to ime što imam, Roki. Svi misle, svi će da misle da sam ja neki, znaš, ono, vamo, tamo. U stvari nisam ja takav čovjek. Ja sam miran čovjek, ja želim da se družim, da ono, sve. A, adava či, ja mange soske but prastava sine me adava. Ki škola, ko učenjavanje škola me but prastava ine. I lele amen tari škola, sar učenikja. Te kava peto, šesto odelenie, agjaar nešto ko Beograd gele, prastavindem i dobingjum prvo than. O prastava. Bravo. Prastavanje i akala Roki, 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 Roki. Ačhilo Roki. Roki ačhilo, da. E, ja, da. Roki, isi li dajekh posebno recepta manuš te izgledinel sa slabo, soske me tut sar so pamtinava tu, nikogaš na dikhljum tut ulo. Sar so pamtinava tu kotar mle tikne berša. Dali isi dajekh recepta ili tu normalno sian tuke asavko? Adava tano, sar te vakera, familijarno ine ma. Me upra me daja. Ali te vakera, sar o Rambo se. Me kora go ki pule. Kja slabo, o, isto. Mo phral Enveri slabo. Mi daj slabo. I taka da me upra me daja, znači. O Enveri so mo phral slabo. Točno, točno. Avela periodi phar sa kao, ko muj poprenava phar, pale slabo, a pale poprenava, bi ja. Me phena, znači, sar so pamtinava mle tikne beršendar e Roki na dikhljum le tu. Roki, tu phirgjan, tire gilajbaja phirgjan segde, družingjan tu sekasa, znači, mora te vakerav, družingjan tu vrhovna muzičarenca, na primer, nešto, nešto. Pherdo sian slučke tu, razna slučki si tu ki godi. Ama akana miro pučibe tano akava. Isi tu li dajekh šuži slučka te objasnine amenge? So džane amen o Roma kova phena, i so desisalo akava nane te bistram nikogaš. Slučka so nane te bistrava nikogaš. E, kol interesantno, šunibaske. Ine but slučke. But. Jekh kapirine, džanava deka isi tu but. But slučki ine. Žal, koja prvo te zastaralo. Ajde, ki kratko ka vakerav. Mami te dugačina but. Jekh violinisti amen sa so ine, te mo maja do, ko bijava dža te gilava. Ja, akana mora te uštirem sabale gilagjem, ali olende, adeti lengoro mora sabale da te ušte rano ko 7 te gilava. Da. I dobro. I akana ko te svinade i sala, upre o hotel so vajame. I akana, adava violinisti, ov i mancar prijatelj da akana ko Facebook, vakerava leske, ja, vakera ubičit. I akana, fudema jandre, zajedno so vaj, ovo, sa me. Mi nešto kerama ki lafi, kova vamo tamo. O manuš, ajde, laku noć, laku noć. Ama peta vakela laku noć, vakela: Roki, znaš šta? Vakela, molim te, vakela, ako te smeta, vakela, ako spavam, ako hrčim, probudi me slobodno. Vakela, še haro, ako hrčinela, džane, ko vam tamo, ajde, ko. Me na džanav sar, me našti odma te sova. Na primer, prvo ka kira napred, levo, desno, ti ka te astarela ma sojbe. Akava koga sar dalo sojbe, 2 minuti ave. A pošminda džene sar adava, dobio sam. Lela vazduh, lela vazduh, i kerela konak, akate. Koga mukela baš, džene sar adava, dobio sam. Aj, me akava prvo puti na šunlum ma hrčim. Me akava, bum, bomba. Kaj ka sove, celo. Nema šanse. Ma džava ko patlu, a te Bože, ti će opet to prošlo, ko, kak. I koma javila ko, niko. A sabale trebela te ušte rano, sabale trebela te ušte pale ko bija. Celo rat našti. Em, na sortim. Ake dani slučka isi, pa da slučke. Interesantno. Abe, me doleske phengljum tut, isi tu but slučke, soske družingjan tu, saj ka saj. Phirgjan segde te muzika. Roki, te bi irani ino vreme palal. But pal, ko terne berša. Bi promeninea sine nešto ili pa te vakere odova so na kergjum le trebingja te kerav le, ili odova so kergjum le trebingja ma te kerav. Ama te irane tu ko tre terne berša. Na. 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 Znači tu ništo na kajnea tu odova so nakhlja. Na. Alali to volti. Eke, akava sviđinela pe mange, deka tano manuš na trebela te kajnel pe dajekhe bukjake so kergja la, koga veke kergja la. Ne, da. Znači, nane tu asavki. O Šerif Konjević da vakergja ma, ako dikhljan i koja, keda sine o Šerif Konjević, keda vakergja. Znaš ti, neću više da pevam, nemoj to, vamo tamo. Jeste, vakergja, u pravu si. I, a kad treba, brati, ili pevaj, radi. Nema šta tu. Nemoj da se... Roki, manuš na kajnela pe nikogaš ako i tano zadovolno kotar po životo, ako zadovolno pe ronatar, pe čhavendar, pire familijatar. Dengja ma jekh šužo odgovor, alali te ovel tuke. Roki, pre te pučav to posledno pučibe, name i publika, bale nesavo kratko refren. Bare kratko refreni, posle posledno pučibe ka. Ajde, ka kera. Ja. U, perdi si. Perdi si. Te pučljan ma man, bi rodav tutar, džanea savi? Moja je draga svaku noć sama. Dobro, ajde ka kera la, ne? Ajde, ajde. Moja je draga svaku noć sama, svaku noć sama u suzama. Moja je draga svaku noć sama, svaku noć sama u suzama. Ne plači, dušo, ja ću ti doći, ja ću ti doći po ponoći. Ne plači, dušo, ja ću ti doći, ja ću ti doći po ponoći. Te ove sasto, Roki. Miro paluno pučibe tano, Roki, sar sekole misafire, moralno tute da te pučav. Dali pelan pišmani so sijan sine miro misafiri ki emisija O Brle thaj leskere misafire? Niked. Keda ka trebel tuke, me sijum akate tuke prvo. Akanaske momentalno nane te trebel ma, ka trebel ma mo phral o Ramizi. Roki, tire palune lafija te obratine te publikake, hem te vakerav deka akaja emisija ka učhivi hem ko YouTube, hem ko TikTok. Koj so na dikhlja ka dikhen, soske šaj darandile te khuven, a ov sigurno deka viraldan but džene dikhen. Tire palune lafija, Roki, te obratine tu. Dobro, ake, ake, jekh baro pozdrav taro Brle, znači, akaja emisija so dikhena la, akaja emisija ka džal ko YouTube, em ko TikTok. Panda jekh puti me ka bičhalav jekh selami celo te familijake, a posebno tute, Roki, te ove mange sasto, so sijan sine miro misafiri ki emisija O Brle thaj leskere misafire.